Te pini nangli pik nangkehang kopi aputhak lo ne, laso abang nangli. Neli nangtum aphan nangchopha pon abang ke lahenlo lapen neli nangpha pon ateng abang ke nangtum ta nangvanglo. Nangtum aphan ta chorolo la kadokave media korte do-an lapen ingjir do-an aphan sitame. Pini labangso amei, a press meet amei kedo nangkok abang ke mo non hetjong Inglong pho KSA Inut Bahini. Neli kadoi ha neli pudamde la Inut Bahini la Tuliram Ronghang pen kachekrong chingkivoi atum ne KSA along, Inglong pho KSA along ta mesen neli jirpo ta do. Lapen hodai neli chingkibom. Lasi alangliphan aning kedokde atum ta do, lake alangli matha vongvong akam lake. Lasi laso alam aputhak si neli pini ke atum lam karbok pon. George Timung la personal, neli KSA aphan pudamde. La George Timung la personal alangli karbok kopi a-intention si labangso alam kevan ma neli arju nangkok alangliphan. Personal, neli Inglong pho KSA aphan pudamde. Neli personal aphansi neli pudamji George Timung. Alangli ari sangho atum lake alangli atoi un-e si alangtum kehang ponchot labang ke. Lake kadokave aphan neli pudamde. Alangli lake kopine ale kecho-enji aphan do alangli personal. Personal amen en pen ale kecho-enji aphan. Personal lake. Inglong pho KSA along ta keme atum dopik thekser thekser abang puta do. Lasi neli lason alangli kaningjedet abang ke neli ta manghu haklo. Jongsi J I Kathar sar ahem asor alam pen jongsi alanglitum aphu chephalangno. Kursenem pu alam si alangli pu-amlo. Kursenem pusita J I Kathar sar ahem asor ke ahokpet ke Karbi avi a-ok pen le keplang kali. Karbi atum jongsi keplang ingthum mite a-ok avi pensi ingthum damji, konat pensi kevang ma, konat alongri ateronpi ma pusi bang ingthum damji. Sita halaso ingthum dam-et pen sita itum ke Karbi puke itum ke longdamsi longdamde. Pen Karbi keplang Teron keplang ot alangtum ke ave. Halabangso angdeng anta avela. Lasi alangtum ke kursenem alangtum bisar nangji pusi alangtum pudamlo. Ante J I sar aphan alanglitum la sar aphan kelang. Kopine alangli kelang selet tong aning koi doma. Jongsi alangli la-an jongsi alangli kethek kere kachekrong aret pulo tangte non kethikhibom MAC Doctor Mongve Rongpi aphi akur ta Rongpi si tokdetlo. Jayanta Rongpi alangli parliament neli nangpaklangdetpo lahenlo jo. Alangli Jayanta Rongpi apai ta Rongpi pusi toklo. Lake ilitum kadokave ta social media along theklongpo, lapen nangtum Google along le lang sitame theklongpo. Alangli a-biography lo. Hala dak ketok ke kopilo, father name ke Rotneswar Rongpi. Lapen mother's name to Srimati Torulata Barua Rongpi. Alangli ke MP ta man-etlo. CM ta man-etlo. Non asopo Jayanta Rongpi akehai. Neli amen nang-entung ekdom ning oipiklo, laso alam en-elo pu-anlo. Sita pini alanglitum laso ningjedet apotsi neli ta en nangkoklo. Mongve Rongpi aphi ta Rongpi si toklo. Non alanglitum ta jongsi ahok akangsai pote partiality abang pavedet nangji. Kadokave ta pa, ekdom plakple, tin plakple lok pavedet nangji. Jongsi alang ta kursenem jongsi bisarji pulo tangte, halatum ta bisar nangpo. Pi apot halabangso apor alangtum amek prangdunde kente alangli. Lasi alangliphan ke CM Tuliram Ronghang si neli ketoi pusi neli pu nangkokpo. Lake KSA Inglongpho aphan ketoi ta kali. Lake George Timung akehai aphan personal alangtum chemesen ajoksi labangso press meet padotoi. Mirjeng Kro ta mesen, lapen alanglitum along keklemdun atum anta mesen. Neli kadokave aphan pudamde alangli personal, alangli George Timung aphansi neli jongdam nangkok. KSA atum ta bang akhei chinghon do, Inglong aso akhei choknei pu alangtum chini. Jongsi alangli jongsi mo pen pulo tangte, kangsai pachingbarji pulo tangte, halatum ta ingsai nangji, halatum ta lason press meet ingnisi, labangso alam paklang hai nangpo. Jongsi paklang hai pulo tangte, lake ilitum asar aphan ta diya chohang nangji lake. Alang diya chohang nangkok la George Timung abang. Inglongpho KSA kali, lapen alangli ari sangho atum ta kali, la George Timung si labangso alam abangke diya chohang nangji. Neli kechini tangte George Timung pen Mirjeng Kro angbong kachetonte thepik neli chini. Jongsi ahok jongsi kangsai pusang de dak pini Mirjeng Kro kehai doji. Kaprek kaprek thedung thedung atum ta doji. Lasi dak kachetonte thepik. Lasi neli pudai abangke labangso alam kaningje abangke alangli netum asar J I Kathar aphan diya chohang nangkok puno. Ako jongsi chohanghe pulo tangte penap alangli ako press meet dun nangpo je lason dolang Karbi Anglong ri tarlip si bisar kindar nangji pu alang ta ningje nangpo. Je la Doctor Jayanta Rongpi ex MP aphan ta lason pen bisar nangji pu alang ta ha Ronghang Rongbong along pon nangpo. Sita netum asar J I Kathar abang Ronghang Rongbong along pon-etlo. Chibisar-etlo, hadak ta declare-etlo. Kali lake, Karbi kali lake. Bang akhei pensi kur kepon chot. Ma lake tokvok chot. Ketokvok komane han penap ke Teron tokdet tahai, komane mistake. Ba kopine tokdet ke lake itum kur sene pudam un-e. E-ok evi isi kali. Non abangke ilitum a-Karbi atum kachinine ne koson neli ta labangke manghu chuhaklo. Labangso alam kaningje. Lahai alam ke alangli inut Karbi Lo Charli Asong along secretary klemdunvek abang lahai kaningje nangji abangphu kali pusi neli jongdamji. Lahai pensi nang APHLC aphan keparemji, APHLC along kedo Karbi arat Inglong arat aphan keparem pu abangke alangli. Labangke kemanghu nangji alam, alangli kipulo ne pudai abangke, alangli laso pen abangke alangtum aphan nangparem un-e. APHLC aphan nangkeparemji, Tuliram Ronghang ketoi aling si alangli klem aret. Ke lake alangli ta kemesen nangthek kali jeji. Mo arnisi APHLC haidet, itum asar J I Kathar, Arnam atur dak MP mandet pulo tangte. Alangli mo arnisi vangvelo mate labangso kengrilo. Kehai kereng ke pini BJP po pen APHLC ta hai. Ante halaso apor ke alangli konatlo kedam pu ante. Alangli asomar doji, alangli akorte doji, alanglitum adon arap doji mo Kathar sar along vanglo pulo tangte halaso pilo pudun pu ante. Lasi kur senen pu alam abangke, alangli labangso alam abangke ningje chokche. Jongsi kur senen pulo tangte Karbi vek nangji. Jon non isi alam lo, Bidya Sing Engleng ta lai senemlo kente, Ronghang pen Engleng che-en longle kente. Dolang, neli amen en-elo. Seta ne apor kenangsot apor dolang. Karbi Anglong inut thekser abangphu ta do dak. Bang MLA ta manlo, minister ta manlo. Hala dak ta bang kuri si che-endet atum ta dolo. Seta pini neli Karbi Anglong malo labangso alam kaningje abang do. Lapen lok tong alangtum asar aphan keparem pusi klem ma. Lasi lahai ke bang Arnam si thik-etlo. Nangli jiman le kethek chekrong seta, kopine chekrong seta, itum non aphong abangke Inglong arat abang chingrum-etlo, Karbi Anglong arat manghu-etlo. Neli puji abangke. Lapen alangli George Timung alangli pu do, ST atum aphan kapatherak pu alangsi pu do. Ante ST aphan pini le kapatherak kalilo kente. Jayanta Rongpi akehai. Alangli MP, CM, non Mongve Rongpi anta halabangso asomar lo kente. Halabangso asomar lo kente. Halatum aphan pu amo.